Bakwethu yikudibana njalo kuleli viki kuhlelo lwethu lamaviki wonke buza iBhayibhili likuphendule. Kodwa sibhekane lencwadi emangalisayo, incwadi eqakathekileyo lemqoka, incwadi kaDanyeli, incwadi ezimbili ezihamba zozibili, incwadi kaDanyeli loSambulo. Yiyo esiyikhangelayo sisendlalela ukwenzela ukuthi kube lula nxa sizifundayo lezi ncwadi ukubana sizithakazelele. Ngilokhu ngihamba labafundisi bami ababili njengamaviki wonke, umfundisi uCK lo-OB. Ngizabanika ithuba ukubana basamukele kuhlelo lwalamhlanje. Bafundisi, samukele nini? Siyabonga mfundisi. Salibonani balaleli. Siyalamukela njalo kuhlelo lwethu buza iBhayibhili likuphendule. Okhulumayo mfundisi uMpofu CK. Salibonani balaleli. Siyadibana njalo kule iviki lapho esikholisa khona ndawonye ilizwi likaNkulunkulu iBhayibhili. Sengathi uThixo angaba lathi kule iviki njalo nxa sifunda ilizwi lakhe. Sikhulekela ukuthi uNkulunkulu asiphathise asinike ukuzwisisa kwakhe bese sikuphila. Okhulumayo umfundisi OB Mpofu. Siyabonga. Siyabonga balaleli olamukela ngumfundisi uS Ndlovu. Sisonke khona lapha labafundisi bami. Bafundisi, ake sikhangeleni sisendlalela incwadi kaDaniel. Omunye ngathi yena kambe uJesu ukhona yini encwadini kaDaniel lekaSambulo, kumbe kugcwele izilo lempondo? Ake sikhangeleni ke incwadi ngamafitshane nje, sikhangela sisedlula, sizajula sisiya phambili. Kodwa namhlanje ake sikhangeleni nje ngobubanzi bakhona ukuthi uJesu ukhona yini. OB, akuyisivulele inkundla ngalindaba. Siyabonga. Engxenye ngingaqalisa ngokuthi sinanzelele ivesi ekuJohane ngo-5 ivesi ngo-39. UJesu uthi yena lihlola imibhalo ngoba kuyo lilempilo engapheliyo, yiyo efakaza ngami. So uJesu into ayitsho lapha yikuthi iBhayibhili likhuluma ngaye. Kutshengisa ukuthi izincwadi zonke eziseBhayibhilini kusukela kuGenesis usiya kuSambulo zikhuluma ngobani? NgoJesu. So khona lokho kakumelanga kusilahlekele lanxa sifunda incwadi kaDaniel lencwadi kabani? KaSambulo. So umbuzo okhona ukuthi nxa ngifunda lencwadi ngicina ngiphumelani? Umgomo vele ngiyasuka ngisithi ngubambile kuyini? Yizilo yini kumbe nguJesu? Kodwa uJesu uthi yena imibhalo ifakaza ngaye. Kutsho ukuthini? Kutsho ukuthi le ncwadi kaDaniel ikhuluma ngobani? NgoJesu. So lapha ke sifisa ukuthi sikubone khona ukuthi sikutsho ngani ngobufakazi obuseBhayibhilini. Singakhangela lapha kuDaniel ngo-2. Sibona kulo mfanekiso wesithombe laphana owabona nguNebuchadnezzar. Ngifuna kakhulu lapha sisiyafika ekucineni kuDaniel chapter 2 khona phana. Daniel chapter 2 ungakhangela ivesi ngu-44 lo 45. Ikakhulu verse 44 ithi yona ngensuku zalawo makhosi inkosi uNkulunkulu izakufaka umbuso ongayikudilizwa, umbuso ongayikuchiyelwa abanye, uzakudiliza yonke imibuso ibe yizicucu, uyiginye yonke ume kuze kube phakathi. Ungayibala sizayithinta njengobana kutshiwo ukuthi lapha siyendlalela. UDaniel wayetshengiswe isithombe lesiyana, uNebuchadnezzar wayetshengiswe isithombe lesiyana. UDaniel wasemchasisela ukuthi ilitshe kulelitshe okuthiwa labonakala lisuka entabeni lingaqanyulwanga yisandla sani somuntu, lachaya isithombe enyaweni, isithombe sadilika, ilitshe lakhula laba yintaba enkulu. So lapha sokuchasisa ukuthi ilitshe lelo ngubani? NguNkulunkulu ozakuletha umbuso ongayikuphela. Ungahamba kuMateyu ngu-21 ivesi ngu-42, iBhayibhili ithi uJesu ufaniswa lelitshe elaliwa ngabakhi. So nxa kukhulunywa ngelitshe eBhayibhilini kukhulunywa ngobani? NgoJesu. So umbuso welitshe ngumbuso kabani? KaJesu. So sithini? Sithi kuDaniel chapter 2 uJesu uvezwa njengelitshe. uMateyu ngale uyakwenza kube banzi ukuthi uyitshe elaliwa ngobani? Ngabakhe. So uDaniel 2 uveza uJesu njengelitshe elizabusa emhlabeni iphakade lonke, elizabusa lingachiyeli omunye umbuso. So uJesu ukhona kuDaniel 2, lilitshe elidiliza yonke imibuso. Singakutsho yini mfundisi ngesibindi ukuthi njengoba nishilo uDaniel ukhuluma ngoJesu? Kakhulu. Incwadi kaDaniel ikhuluma ngoJesu. Ikhuluma ngoJesu. uJesu nguye oyindikimba kaDaniel. Nansi indaba. Mfundisi CK, simbona njani uJesu lapha? encwadini kaDanyeli isahluko sesithathu. Ngiyabonga mfundisi. Isahluko sesithathu, njengobana-ke sike sakuthinta evikini eliphelileyo, isahluko sikaDanyeli isahluko sesithathu sihlangana lamajaha amathathu, uHananiya, Mishayeli lo-Azariya. Bebuyile-ke njengobana-ke inkosi yayimemile wonke umuntu ukuthi kuze khonzwa kunikelwa isithombe esasenziwe ngegolide. Amajaha lawa, ngokuzwisisa imfundiso yeBhayibhili, bala ukusikhonza lokusikhothamela. Inkosi yasizonda-ke, yasisithi kababotshwe, baphoselwe esithandweni somlilo esasibaselwe okuphindwe kasikhombisa. Nxa babebotshiwe-ke, baphoselwa-ke esithandweni somlilo. Bephoselwa, kwaphoselwa amajaha amathathu. Ungafunda ivesi ngelika-24 leyi, ngifuna ukuthi ngiyifunde, uDaniel isahluko sesithathu ivesi ngelika-24. Inkosi uNebukadnezar wamangala, wasuka ngokuphangisa, wathi kubo abeluleki bakhe, "Kasiphoselanga yini amadoda amathathu emlilweni ebotshiwe na?" Bayiphendula inkosi bathi, "Sibili, nkosi." Yaphendula yathi, "Kodwa ngibona amadoda amane akhululekileyo ezihambela phakathi komlilo, kawalimalanga, lesine ifana lendodana yabonkulunkulu." Ngamanye amazwi, kuchapter, kusahluko sesithathu sikaDaniel, le indodana efana lendodana yabonkulunkulu, njengokutsho kweBhayibhili lesiNdebele lapha ke, nguJesu uqobo lwakhe, owathi labo amajaha amathathu abamelayo sebephoselwe esithandweni somlilo, yena wangena esithandweni somlilo labo, wenze ukuthi bana ke bangatshi. So ke isahluko sikaDaniel sesithathu, mfundisi, sikhuluma ngoJesu. Yiyo indoda yesine leyo. Indoda yesine esindisa alabo abamelayo ngokweqiniso. Engikukhangelayo, mfundisi, ukuthi kwelinye ilanga engxenye lizakhuluma lo-OB ukuthi kade wayetshelwe mbani uNebukadineza ukuthi ubani. Siyabonga mfundisi, yibo ubunandi bencwadi kaDaniel leyo, ukuthi introduction le wayeyithethe kubani. Ukuthi akwazi ukuthi lo wesine lo. Eyami esilungu ibeke ukuthi indodana kaNkulunkulu. Ibeke kube sobala, lithi lo wesine lo yindodana kaNkulunkulu. Enxa sizaphenduka kikho, Siyabonga, kodwa mfundisi. Sisadinga ukuthi incwadi le kaDanyeli, inziki yayo nguJesu. Indikimba yayo nguJesu. OB, akusithathe. Siye futhi laphana kuDaniel chapter 7. Ungabala nje usukela kuvesi ngu-10 usuka ku-13, kodwa mina ngizafunda lapha uvesi ngu-13. Ithi, uthi yena, nguDaniel lo okhulumayo, uthi, "Ngathi ngilokhe ngisabhekile emibonweni yami yobusuku, bheka, lo onjengendodana yomuntu weza ngamayezi kumbe ngamafu ezulu, weza kumdala wezinsuku, njalo bamletha yena eduze kwakhe." So lapha kukhulunywa ngendodana yomuntu. Yomuntu. Ungakhangela uJesu elapha emhlabeni, abafundi beBhayibhili bayavumelana ukuthi kuma-four Gospels ibizo uJesu ayethanda ukulisebenzisa kakhulu yikuthi uyindodana yomuntu, ngoba wayefuna ukuthi azihlanganise labantu ayelanda ukuzonjani? Uzobasindisa. So lapha kuDaniel chapter 7, uJesu njalo uvezwa njengendodana yomuntu esiza phambi kukamdala wezinsuku, esiza phambi kukaNkulunkulu Baba. So sibonani? Sibona ukuthi uJesu kaqalanga ukuthi abizwe ukuthi indodana yomuntu ku-New Testament kumbe ku-Testament elitsha, kodwa siyabona ukuthi encwadini kaDaniel igama elokuthi indodana yomuntu livele linjani? Likhona. UDaniel wakuboniswa even uJesu engakayi kufa ngaphi? Esiphambanweni. So ku-chapter 7 lapha, uJesu yindodana yani? Yomuntu. Mfundisi, ungakayitshiyi khonapho, kukwenza ngicabange kabanzi ukuthi bakhona abantu abangabali iTestamente elidala, abangamboniyo uJesu nxa bebala iTestamente elidala. Ungathini? Ya, singathi thina iBhayibhili linye, kalehlukaniseki. Angithi uyabona ukuthi lapho uDaniel utshengisa izinto, ukuthi lapho wayengabonisi izinto ezeTestament elidala, ngoba okwenza ukuthi uJesu kuthiwe yindodana yomuntu yikuzalwa kwakhe ethatha isimo sani? Somuntu. So anti uyabona ukuthi iBhayibhili nxa ikhuluma iTestament elidala, liyasitshela ngezinto ezikuTestament elinjani? Elitsha. Elitsha. ITestament elitsha liyasibisela kuTestament elinjani? Elidala. IBhayibhili liyazichasisa. Yikho laphana sike sathi thina u-Isaiah 28. Vesi ngu-10 usiya ku-13 kuthiwa uyathatha uyadobha okunye okuncane lapha, udobha okunye okuncane lapha, kuze kuphume sokungumzila owodwa olayinileyo. So angingeke ngazwisisa itestament elitsha, itestament elidala linjani lingekho. Angeke ngazwisisa itestament elidala ayiphelelanga, itestament elitsha injani ingekho. So iBhayibhili linye, kalehlukaniseki. Engxenye ukungezela kunabo mfundisi, itestamente elitsha litestamente elidala liyambuliwe, libekiwe laba segcekeni, laba sobala. Ukugcwaliseka kwaloko konke okwakukhulunywe kutestamente elidala sikubona kugcwaliseka kutestamente elitsha. Aha, lo Jesu nxa mfundisi ungahle ukwengeza ukuthi la wayesithi ukuthi kwabhalwa kwathi kulotshiwe ukuthi wayekhuluma ngetestament. Wayekhuluma ngetestament elidala, ikakhulu ekulingweni kwakhe laphana wayekhotha exactly amabala njengobana ke njalo avelela kutestament elidala. Okunye abadala bayakwazi lokhu ukuthi kudala kwakule mali, imali lezi ngazizwa mina kuthiwa ilo head kuthela. Akula umuntu ongathi mina ngifuna ukuyathenga ngohead kuthela ehead. Akula futhi ongathi mina ngifuna ukuyathenga ngothela uhead engekho. Ukuthi kuzobe yimali epheleleyo kumele kube uhlangothi lwalo loluyana. So iBhayibhili ukuthi liphelele kumele kube letestament elitsha, letestament elidala. Ngikholisa khona ukubona uJesu kuDaniel lokubona uJesu kutestamente elidala. Kakhulu. Ngikhuluma nje bafundisi, sike saya e-Israyeli, yakhumbula ngangibona amaJuda bebala u-Isaya 53, bembala baze babala baze benze nje. Angithi bone bebala lapha, ngithi kathi uJesu bamkhutha njani njengoba egcwele la. Asiyeni phambili, isikhathi sesihambile, silomhawo ku-chapter 8. Sibonani, mfundisi CK? Ngiyabonga mfundisi. Kuchapter 8 lapha sibona okaDaniel. OkaDaniel. Sibona njalo uJesu evezwa njengenkosi yezinkanyezi. Ngolimi lwemzini kuthiwa yi-prince of the hosts. So ke sizafunda lapha kuDaniel nguchapter 8, ivesi ngelika 11. Omunye angathanda ukuqalisela kwelika 10, kodwa ke mina ngizafunda kakhulu ivesi ngelika 11 kuDaniel isahluko ngesika 8. Ithi yona ke, lwazikhukhumeza lwaze lwalingana lenkosi yezinkanyezi, lwamisa iminikelo yayo etshiswa insuku zonke, lwadiliza indlu yayo engcwele. Ngamanye amazwi luphondo lolu okungumbuso lombusi othile. So ke lapha ke kuthiwa ke nxa sokubaliswa lapha uJesu lapha usevezwa ke ukuthi uyinkosi yezinkanyezi. Enxa kuze abalaleli bangalahleki mfundisi, kuleyinye incazelo engcono kulokuthi inkosi yezinkanyezi, inkosi yamabandla. Yamabandla, kumbe inkosi inkosi yamabandla. Kumbe inkosi yama, yeah. Mbona lethi inkosi yamabandla izwakala ngcono. Siyabonga mfundisi, siyabonga. Singagcizelela khonapho ukuthi i-host, nxa kuthiwa prince of the host, i-host kungaba libandla kumbe libutho. So nxa kuthiwa uyinkosi yamabandla kumbe inkosi yebutho, kuthi ukuthi ngucommander. Nxa babekhuluma ngocommander ko-Israyeli, babesithi ngu-prince of the host, ngokuthungamela izimpi zikaNkulunkulu. Nxa uJesu kuthiwa ngucommander wezimpi, kuthi ukuthi ngucommander wezimpi. Amabutho. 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 Ngenye indlela sichasise bafundisi ukuthi ingilosi zihleleke njengamabutho. Kunjalo, kunjalo kakhulu. UJesu ke nguye ke umlawuli wezingilosi. Wezingilosi. Njengamabutho. Umthungameli, commander wazo, u-army commander no-army general. Yes, sungayichasisa ke mfundisi usiya phambili, besithi sichasise yona leyo. Utheni laphana? Ye, bengisithi mina phezu kokuba yindodana yomuntu lendodana kaNkulunkulu, uchapter ngu-8 uyasivezela uJesu njengenkosi yamabandla, njengobana ke sesikubekile-ke. So ke kungaze kube nguchapter bani okaDaniel, kasikho isahluko esingavezi uJesu. Simveza ngendlela ezitshiyeneyo, elama-title lamabizo atshiyeneyo, kodwa ke zonke izahluko ziveza uJesu. Aha, siyabonga. UDaniel uyasivezela uJesu. UJesu yinziki yendaba kaDaniel, hatshi izilo. Ya, hayi. So lapha siyenzela ukuthi sincedise abalaleli ukuthi nxa ufunda incwadi kaDaniel, akuzibuze ukuthi kathi uJesu ungaphi. Ungabona Gcwele izilo lempondo. Injongo sengiyilahlile. Kufanele ukuthi ngibone uJesu. Ah, la kusambulo kuyafana. La kusafana, ngoba lokho kunye izilo, angithi uJesu usempini noSathane. So okwenza kuvezwe imibuso leyi, kuvezwa konke ukuthi kuchasise impi eliwa loJesu. Kodwa isiqoqela, indikimba, umgogodla nguJesu. Ngenye indlela, mfundisi, ngesikhiwa bathi yi-main character. Kuthiwa yini? Ngumlingisi oqakathekileyo, omqoka. Nguye umnikazi wendawo. Nguye umnikazi wendawo. Nguye umnikazi wendaba. Kayisekho. Ayisekho. Ake sikhangele ku-chapter 9. Angazi mbe ngo-obhila phana osincedisa ku-chapter 9. Ye, ku-chapter 9. Abalaleli bangakhangela uvesi ngu-24 sisiya ku-27. Bangayikhangela lapha, kodwa ngizabala uvesi 25. Ithi yona, ngalokho yazi uqonde ukuthi kusukela ekuphumeni kwezwi lokubuyisa lokwakha iJerusalema kuze kufike ogcotshiweyo umbusi, kuyakuba ngamaviki ayisikhombisa. Lihlale lakhiwe izitalada zalo nogange lwalo amaviki angamashumi ayisithupha lambili lasesikhathini sokuhlupheka. Engifisa ukuthi ukubambe kakhulu ngumugqa wakuqala othi kusukela ekuphumeni kwezwi lokubuyisa lokwakha iJerusalema kuze kufike ogcotshiweyo umbusi. Kukhulunywa lapha eBhayibheli esikhuluma ngo-anointed one. So lapha kukhulunywa ngani? Ukugcotshwa, kukhulunywa ngoJesu onguye uMesiya. So uDaniel chapter 9 uveza uJesu njengoMesiya. Ukuthi Mesiya kusitsho ukuthini? Ogcotshiweyo. So uJesu uyavezwa encwadini kaDaniel njengogcotshiweyo kaNkulunkulu, ogcotshelwe ukusindisa abantu, ogcotshelwe ukuthi afele abantu emthini waseCalvary. So sibonani? Isiphambano sikhona encwadini kaDaniel. Isiphambano sikaJesu sikhona encwadini kaDaniel. Icebo losindiso likhona encwadini kaDaniel. Ah, mfundisi, sokumnandi phela lapho. Yeah, ha, kakhulu. So kakhulu. Kule vangeli khonapho. Kakhulu. Elinzima. Kakhulu. So incwadi kaDaniel ikhuluma ngevangeli. Ngevangeli. Asakubeka ngaleyo ndlela, ikhuluma ngevangeli lomusa kaJesu esiphambanweni. Esiphambanweni. Mesiya. Nasi indaba, balaleli, incwadi kaDaniel singayesabi ngoba nangu uMesiya, nasi isiphambano, nanti ivangeli encwadini kaDaniel. CK chapter 10 kusiya ku-12. Ngiyabonga. Siyabona yini uJesu? Ngiyabonga, mfundisi. Sizaqala ngokufunda uDaniel isahluko ngesika 10, chapter 10. Ngifuna sikhangele ivesi ngelika 13 lapha kuDaniel ngu chapter 10, bese siyafunda u chapter 12 ivesi ngelakuqala. Chapter 10 ivesi ngelika 13, iBhayibheli lithi lona ke, umbusi wesizwe samaPheresiya wamelana lami insuku ezingama-21, kodwa uMikhayeli, omunye wababusi abakhulu, weza ukungisiza, ngoba ngangitshiywe ngedwa embusweni wesizwe samaPheresiya. Ngamanye amazwi, lapha sithola uJesu njalo kusahluko sikaDaniel, isahluko ngesika 10. UDaniel lapha usahluko ngesika 10, lapha uDaniel uthena ke ngesikhathi sesizwe samaPheresi, omubi wamelana laye okwensuku lezo aziqambileyo, emelana laye ukuze athole ingcazelo yalokho kumele akuzwise ukuthi kutshiwoni. Abe sesithi uMikhayeli omunye wabuya ukuzangisiza. UMikhayeli lo okhulunywa ngaye nguJesu. Leli bala elithi Mikhayeli litsho ngolimi lwemzini the archangel. Ngamanye amazwi, umthungameli wezingilosi lomlawuli wazo izingilosi. So ke nxa kwaso kunzima lapha ke, omubi esemelane loDaniel okwensuku ezingama-21, owabuya waza kwenza ukuthi uDaniel akhululeke, ingilosi ifikise umbiko kuDaniel, nguJesu. So ke nxa sesisebunzimeni, uJesu ukhona ukubana kasikhulule. Singaya kuchapter ngu-12, ivesi ngelakuqala. Ngifuna ukubana ke ngiyifunde futhi. Ithena ke, ngaleso sikhathi kuzavela uMikhayeli, umbusi omkhulu olinda abantu bakini. Ye, ngamanye amazwi lapha ke kusitsho ukuthi simthola futhi uJesu njengoMikhayeli lapha, enguye osilindayo, enguye osilwelayo, enguye futhi osigcinayo asikhulule. So ke incwadi kaDaniel, ikakhulu isigaba sesibili lesesikhulumile ukuthi ngesesiprofeta, sithola uJesu enguye umkhululi wethu, enguye osikhululayo nxa sesebunzimeni. Siyabonga, mfundisi. Mbona ngazathi la kusambulo kukhona uMikhayeli, eh? Ukhona, kunjalo futhi. So incwadi kaDaniel le incwadi kaSambulo. Ngamawele ziyangelela. Ngifuna ukuthi khona phana nxa uMikhayeli esenguMikhayeli usegqoka icombat. Sokuliwa vele, sokusiyanqotshwa vele mfundisi. Abanye bathi ukuthi Mikhayeli, ibizo lakhona ngathi lingumbuzo ukuthi kathi ngubani ongafana loNkulunkulu. Yes, uSathane wayesithi ufuna ukufana loNkulunkulu. So uJesu uyamchallenge ukuthi wena uthi ungafana loNkulunkulu, ngubani? Ngena esikweni, ngena lapha, siqedelane. Kunjalo. Bafundisi, incwadi kaDaniel, ngithabe kakhulu namhlanje indaba esixoxe ngayo, ngoba akula gama eledlula igama likaJesu. Kunjalo. Eliphiwa abantu ezulwini lasemhlabeni langaphansi komhlaba. Singathini nxa sigqiba ukuthi uJesu ukhona encwadini kaDaniel likaSambulo, ukuthi abantu sibagqugquzele, sibakhuthaze ukuthi uJesu uzamthola ekhona kulezi ncwadi zombili ngamafitshane? Siyabonga. Esingakutsho kulebala lesikhiwa elinye abajayele ukulikhuluma elithi Christocentric, ukuthi imfundiso yonke eyeBhayibhili kumele igxile kubani? KuKristu. Ungavele ukhuphe uJesu, awusela Bhayibhili. So ungavele ukhuphe uJesu, awusela ncwadi kaSambulo, awusela ncwadi kaDaniel. So lokhu kuqakathekile kakhulu, ngoba isizathu okwenza iBhayibhili libe khona ukuthi kumele sisindiswe, njalo uJesu nguye ini? Umsindisi. So incwadi kaDaniel nxa siyikhangele, kasiyikhangele nini? Ngelihlo lokuthi indikimba nguJesu, nguJesu okhululayo, nguJesu osindisayo, nguJesu ozakubusa imibuso yonke eyomhlaba, uzadiliza yonke imibuso, nguJesu ongena lathi emlilweni, nguJesu osilwelayo izimpi zethu, nguJesu osisindisayo, onguMesiya. So incwadi ekhuluma ngokusebenza kukaJesu ebantwini bakhe esisindisa. Mfundisi, ungatsho yini ukuthi ngingabala, ngibale, ngibale, ngibone engingamboni uJesu, engabe kumele ngibuyele ngiyebala futhi? Kunjalo, kuthi nje bengingazwisisanga kuhle antu uyebona indaba. Ungabona ngibala ngikhutha uJesu, kuthi ukuthi angizwisisanga kuhle, kumele ngibalisise kuhle. Ah, mfundisi. Ngibone uJesu. Uke wayikhuluma umpofu ivesi uJohane ngo-5, ivesi ngelika-39, wothi siyifunde lapha. Ithi yona ke lihlola imibhalo ngoba lisithi lilokuphila okungapheliyo kiyo, yiyo efakaza ngami. Ngamanye amazwi, ungabona ufunda iBhayibhili usehluleka ukubona uJesu, kawufundanga kuhle. Kumele ubuyele. Kumele ubuyele. Uthathe umzila. Uthathe umzila, ubone ukuthi ulahleke ngaphi, uthothe uzaze uyefika kuJesu. Siyabonga balaleli, nansi incwadi kaSambulo, nansi incwadi kaDaniel, nansi incwadi ezimangalisayo ezensuku zokucina ezizasinceda ukubana simbone uJesu. Sithe njengobani kanje simqambile, sathi ulilitshe, samqamba sathi uyini futhi? Uyindoda yesine. Sathi uyini futhi? Indodana yomuntu. Sathi uyini futhi? Induna yamabanye, amabutho kaNkulunkulu, angithi? Samqamba futhi ukuthi uyini ke nje? UnguMesaya. Sathi futhi uyingubani? UnguMikhayeli, nxa esegqoke ezempi esesilwa, unguMikhayeli. Nansi incwadi ke balaleli esilinika yona, esiyiveza kini, silethulela incwadi kaDaniel lekaSambulo bana sizifunde, zisinike izibusiso, zisivula amehlo, nika inhlakanipho yensuku zokucina. Kasidibaneni njalo kuviki elilandelayo elizayo, sikhangela lezi ncwadi zombili, incwadi kaDaniel lekaSambulo, ngesikhathi esifananayo, endaweni efananayo. INkosi isibusise. Siyabonga.